Lisa Ridwan Channel, 65, satu hati dalam berkarya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaksi pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessoe pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki nalappa barakka tentunna pammase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangkaki nalanga disi-disingeng silessureng. Tentunna pada engkaki siruntuk ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku engka maneng marengkalinga, pasti mata jari teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole kumi teppe'ta nangka najajingki telai baca-baca silessureng. Na de' tu allupai sining silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Tak lupa juga buat sining silessurekku yang pendatang barue, aja to tallupai silessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, mamuare Lisa Ridwan Channel lebih maju ke depannya, dan jangan lupa komen sebanyak-banyaknya, tapi komen makkeade silessureng. Dan untuk para donatur yang menjadi donatur di Lisa Ridwan Channel 65, namantaji pembali toni silessureng, jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 4881010136565337. Jadi pakkolengi nomor rekeningna silessureng di 4881010136565337. Jadi sining pabbereta silessureng, mamuare malebbi-lebbi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, kurang lualake baca-baca naritu baca-baca pajjappi sakit gigi, mamuare mabbarakka silessureng, dan tentunya tata carana silessureng, malani uwai sikaca atau langsung kita jappi, lo tajappi silessureng. Makkeda bacana silessureng, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Oh Puakku, alai peddi ri batu malumo'mu ri lalenna isi gigimmu, nalao mabela ri wanua apolengenna riasengnge peddi narewe manyameng, mupabbarakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro silessureng baca-bacana, mamuare mabbarakka silessureng, namuni cedde, yang penting makkeguna atau mateppe muki, tette itu mabbarakka oleh Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya undur diri silessureng dan minta maaf sebesar-besarnya. Ku engka ada tappa salah silessureng, selaku admin saya minta maaf sebesar-besarnya, dan saya undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.